pulung Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo Minggu 16 Maret 2025. Si baba khotbah kari Pertua Bapa Andre Surbakti, peliturgi Pertua Bapa Nathan Tarigan. Perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda, barat sada, Kamis tanggal 20 Maret 2025, tuan rumah keluarga Bapa Rimna Sukapiring, benaken jam 18.30. Barat dua, Jumat tanggal 21 Maret 2025, tuan rumah Permata Barat Dua, ibenaken jam 18.30. Selatan sada, Sabtu tanggal 22 Maret 2025, tuan rumah keluarga Bapa Hagana Ginting, ibenaken jam 18.30. Selatan dua, Kamis tanggal 20 Maret 2025, tuan rumah keluarga Bapa Immanuel Bangun, ibenaken 19.30. Timur, Jumat tanggal 21 Maret 2025, tuan rumah keluarga Bapa Amelora Sembiring, benaken jam 19.30. Informasi keuangan. Ipebetehken man perpulungen bahwa lit dana masuk ku rekening runggun buena 1.370.000 i bas tanggal 10 Maret 2025, si la lit keterangen ntah pe beritana. Man perpulungen si melakuken transfer bas tanggal si e, maka ipindo alu mehamat konfirmasi ku bendahara runggun. Koreksi momo Minggu 9 Maret 2025, karena lit kesalahan penempatan informasi jumlah kehadiren ras kolekte PJJ Barat sada ras PJJ Barat dua, jenda rincianna, i ja PJJ sektor Barat sada, tertulis hadir 11 dilaki, diberu 13, jumlah kolekte 167. Seharusna lit si hadir dilaki 15 kalak, diberu 17 kalak, jumlah kolekte 500.000. Adi PJJ sektor Barat dua, tertulis dilaki 15, diberu 17, jumlah kolektena 500. Seharusna si hadir dilaki 12, diberu siwah, jumlah kolektena 176.000. Janah i bas perpuluhen pe J051, tertulis J015, enda koreksi. Sidang majelis klasis ilakoken i bas wari tanggal Sabtu, 22 Maret 2025, tempat pelaksanaan GBKP Harapan Indah. Si utusen si berangkat Pendeta Maria Beru Sitepu, Pertua Bapa Alpin Sembiring, Diaken Nande Marcel Barus. Bage pe PR pe enda ilakoken untuk Permata, wari tanggal Minggu tanggal 16 Maret 2025, ibenaken jam 12 WIB i Gereja GBKP Runggun, Surabaya. Sibarenda momonta. Minggu enda igelari Minggu Reminiscere, si ertina minggu kita nginget perkuah ate Dibata. Ibabai kita guna nandai kebujuren ras perkuah ate Dibata i bas kekotenta si tentuna mabai kita nentuken ukur guna ernalem man Dibata tengah-tengah perbeben geluhta. Turang ras senina, mari dage tedis kita kerina guna nikapken dirinta. Reh kami, reh kami, dahi Tuhan si Mbelin, reken basa ras puji, dahi min, dahi min, dahi min. Inget min, inget min, ngaru Tuhan bandu kin, pemerena la merim. Inget min, inget min, inget min. I bas gelar Dibata Bapa si ngerajai kegeluhen tinepaNa, AnakNa Jesus Kristus si tetap nampati kerina manusia i bas kerina kegeluhenna, ras i bas gelar Kesah Si Badia si enggo gegehi manusia ernalem man baNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Dage genduari, enggo mulih aku ku Jerusalem ncidahken perkuah ateku man kuta e. Rumahku ipajekken pagi mulihi, dingen kuta e ipateki ka. Erpalasken Kata Dibata, sipuji Ia alu ras kita rende, ipandu pemandu lagu ras organista. Banci kundul. Mari ras kita erresponsoria guna nehken pujin kerna Dibata si perkuah dingen bujur. Enggo icidahken Tuhan perkuah ateNa si la erkeri-kerin, gelgel nari seh ersundut-sundut. Tuhan perkeleng dingen perkuah kap. La Ia pedas merawa, janah dem keleng ate si tetap. Mari sipuji tole Tuhan i bas perkuah ateNa, alu ras kita rende ipandu pemandu lagu. Puji Dibata, e Raja Mbelin si Mulia. Kita kerina ercimbu ertoto ku Ia. Rende ersurak megi, kerina mekap manusia. Puji Dibata si ngerajai kerina. E maka kerajang jelma mehuli jadina. Raja reh pagi nanggem-nanggem, em peraten bagi dina. Pertoton mindo perkuah ate Dibata. La terligen man Dibata kerina perbeben ras kiniseranta. Marilah siakuken salah lepakta man Dibata, nintalah i bas pusuhta sekalak-sekalak. O Tuhan, megati kal kami lupa nandangi kebujuren ras perkuah ateNdu. Megati idarami kami penampat i bas doni enda nari, e me si erbahanca kami erndele ate, tupung, reh perbeben ku bas kegeluhen kami. Alemi kami erkiteken kebujuren ras perkuah ateNdu, o Tuhan. Mari sipindo perkuah ate Dibata arah. Tuhan Yesus si Ngkelinisa, tambah tinggi kiniseran, minter pindo gegeh bana. Tuhan Yesus si Ngkelinisa, Asa bancina mari ras kerina kita tedis. Padan Dibata mereken kemalemen ate. Nina Tuhan man banta kerina, "Marilah kam si latih dingen beraten, maka Kubereken pengadi-ngadin man bandu. Tamakenlah pasangenKu ku kudukndu janah erlajarlah i bas Aku. Sabap pasangen si Kubereken man bandu ntabeh mabasa, dingen baban si Kutamaken ku babondu menahang kap." Malem ateta sipuji Tuhan erkiteken padan si niberekenNa man banta, ras kita rende ibabai pemandu lagu ras organista. Perpulungen kundul. Seh paksana mari ras kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Perjanjin si Ndekah, Kitab Hosea 14 ayat 1 seh 3. Hosea 14 ayat 1 seh 3, iogeken kami i bas mimbar nari, mari sipergermetken ras sihayati i bas pusuhta sekalak-sekalak, janah sioge i bas ukurta sekalak-sekalak, iogeken kami secara tunggal. Hosea 14 ayat 1 seh 3 alu judul perikop, Pemindon Hosea man Israel. Mulihlah ku Tuhan Dibatandu, o Israel. Dosandu mahanca kam tertuktuk dingen jongkang. Mulihlah kempak Tuhan, janah bahanlah pertoton enda jadi persembahenndu man baNa. Alemilah kerina dosa-dosa kami, janah alokenlah pertoton kami, maka ipuji kami Kam sue ras si enggo ipadanken kami. Asa ndigan pe labo ngasup Asur ngkelilingi kami, kuda perang pe la banci engkawali kami. Ndigan pe lanai kami nggit ngatakenca man gana-gana, maka Ia me Dibata kami. O Tuhan, icidahkenNdu kap perkuah ateNdu man kalak si la lit si deban penalemenna. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, reh kami ngataken bujur ras ermengkah ate kami man baNdu, Tuhan, sebab enggo berekenNdu waktu, kesempaten, bage pe kesehaten man kami, maka kami banci pulung i bas minggu enda i gereja enda lit i bas mejuah-juah. Ate kami i bas ibadah Minggu, megiken ras ngorati kataNdu. E maka Tuhan, KesahNdu si Badia, seh ku pusuh kami sekalak-sekalak alu bage kari Tuhan kataNdu si ibegiken kami, banci angkai kami, janah ngasup kami makekenca i bas kami ndalani kegeluhen kami tep-tep wari. Endam toto ras persembahen kami man baNdu Tuhan, i bas Jesus kami ngadap man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta tah pe oratenta i bas Minggu Epipanias, lepak, Minggu Pasion si Peteluken. Ibuat i bas surat Rasul Paulus man perpulungen Epesus, pasal 2, menaken ayat 1 seh ku ayat 10. I jenda kubacaken secara tunggal, banci kari si ikuti anjar-anjar i bas pusuh peratenta sekalak-sekalak. Epesus pasal 2 ayat 1 seh ku ayat 10. Bagenda katana, "I bas kematen nari ku kegeluhen. I bas paksa si lewat, erkiteken salahndu ras dosa-dosandu, mate pertendinndu. Paksa si e nai iikutkenndu kebiasan doni si jahat. Iikutkenndu pemimpin penguasa-penguasa si lit i bas awang-awang. E me kesah si genduari erbahan i bas kalak si la nggit erkemalangen man Dibata. Situhuna kita pe nai bali nge ras kalak enda. Kita nai nggeluh rikutken sura-suranta saja, janah sidalanken si sentudu ras sura-sura kulanta ras ukurta sue ras biakta. Kita pe bali ras kalak si deban, patut ngenanami pernembeh ate Dibata. Tapi perkuah ate Dibata la ersibar, janah mbelin kal keleng atena man banta. Seh maka asum kita mate i bas pertendin erkiteken salahta, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Kristus. Erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. I bas persadanta ras Kristus Jesus, ipake Dibata kita ras Kristus, janah perkundulNa kita ras Ia i bas ingan si meganjang. Si enda ibahan Dibata gelah seh rasa lalap icidahkenNa kiniulinNa si lanai kelanglang belinna. E me lias ateNa man banta i bas Kristus Jesus. Sabap erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe mujiken bana. Tinepa Dibata kita kap, i bas persadanta ras Kristus Jesus. IjadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahinNa si mehuli si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken. Bagem dohna pengogenta mejuah-juah man banta kerina. Surat Rasul Paulus. Adi nambah Alkitab biasa sibaca piga-piga Rasul Paulus nulis surat ku perpulungen-perpulungen, tah Epesus, tah kai ge si debanna. Tapi sekalenda si jadi oratenta e mekapen surat Rasul Paulus ku perpulungen Epesus. Adi sinen i bas ogenta enda, adina rusur sibegiken, istilah kita kalak erkiniteken, kamu diselamatkan bukan oleh karena perbuatanmu, tapi oleh karena kasih karunia Tuhan. Jendam kari banci idah bahwa kita iselamatken oleh perkuah ate Dibata, labo erkiteken perbahanenta. Tema man banta, perkuah ate Dibata la ersibar. Adi la ersibar, la lit batasna. La banci sibari, adi lit batasna, banci sibari. E maka Rasul Paulus ngatakenca perkuah ate Dibata la ersibar, erkiteken Rasul Paulus. Kalau kita tahu latar belakang kehidupan Rasul Paulus, mulai dari cakap Karona si nggasgasi kalak erkiniteken lompat menjadi perberita si meriah, berarti la lit kesalahen Paulus iinget-inget Dibata. Artinya, la isibari, la ibatasi, tetap kasih karunia itu diberikan kepada kita karena kita adalah pilihan Tuhan. Bagem bahasana. Tapi surat Rasul Paulus enda sekaligus enda menjadi kesaksinna mpeseh berita man kalak Epesus. Ikatakenna i bas kematen nari ku kegeluhen. Mate, jenda dimaksudkan adalah mate i bas pertendin, bukan mati secara fisik. Mati i bas pertendin. E maka si coba sigargari anjar-anjar, ayat 1 nina, "I bas paksa si lewat erkiteken salahndu ras dosa-dosandu mate pertendinndu." Latar belakang surat Rasul Paulus ikatakan untuk mempersatukan bangsa Jahudi dan non-Jahudi. Cerita lama. Cerita man banta gundari enda, gelah kita sesama kita ola lit perbedaan. Banci kari sinen jenda menjadi dasar kita membuat bahwa kita adalah orang yang dikasihi Tuhan dan tidak ada gunanya kita melakukan perbedaan dengan sesama kita. Paulus mengatakan bahwa kalian sudah mati karena dosa-dosa kalian. Ayat 2, paksa si e nai ikutkenndu kebiasaan doni si jahat. Berarti pada waktu itu kita mengikuti kebiasaan dunia yang jahat. Tapi tidak semuanya perbuatan dunia jahat, tapi yang jahat kita ikutkan. Ikutkenndu pemimpin pengusaha si lit i bas awang-awang. Dalam arti kalau di awang-awang itu adalah penguasa atau pemimpin yang tidak sama dengan Kristus. Pada waktu itu kita mengikuti, dan kita dalam kehidupan kita sehari-hari, dan diteruskan lagi bahwa ikutkenndu pemimpin pengusaha bangsa, e me kesah si genduari erdahin i bas kalak si la nggit erkemalangen man Dibata. Itulah kejadiannya pada waktu itu. Rasul Paulus mengatakan, pada waktu itu kam. Ada istilah kita baca, paksa si e nai iikutkenndu. Paulus mengatakan pada perpulungen Epesus iikutkenndu. Kalian mengikutkan adalah yang tidak sesuai dengan kehendak Tuhan. Tetapi ada pengakuan yang jujur dari Paulus. Kita lanjutkan membacanya di ayat 3. Situhuna kita pe nai bage. Artinya Paulus dulu pun demikian. Jadi Paulus tidak mengatakan sesudah dia menjadi pengikut Kristus, dia mengatakan dia melupakan sejarah kehidupannya. Tidak. Di dalam surat Rasul Paulus ia akui, situhuna kita pe nai bage. Paulus mengakui bahwa dia juga dulu. Tapi ini mengatakan bahwa supaya kita pada saat ini, walaupun kita tetap tidak mengikuti perintah pada dulu, tetapi sesudah kita nanti mendengarkan firman ini, mudah-mudahan kita menjadi menuju yang lebih baik. Kita pe nai baling ras kalak enda, kita nggeluh rikutken sura-suranta. Jelas dikatakan, ya. Sue ras biakta pe bali ras kalak si deban, patut ngenanami pernembeh Dibata. Maka pengakuan Paulus itu adalah benar. Tetapi dengan pengakuannya seperti itu untuk menyampaikan surat kepada perpulungan di Efesus, dengan demikian nanti perpulungan Efesus banci bisa menjadi lebih dekat kepada Tuhan dan lebih mengerti apa arti kehidupan yang sebenarnya. Tetapi perkuah ate Dibata la ersibar janah mbelin kal keleng atena man banta. Di situlah Rasul Paulus mulai mengatakan bahwa kasih karunia Tuhan tidak terbatas. Adi sinen perdalanen Rasul Paulus, adi sinen bas Kisah Para Rasul, sinen bas Kisah Para Rasul, banci kari je siidah bahwa teridah uga Paulus nekseki kalak si erkiniteken. Sinen i bas Kisah Para Rasul 8 ayat 1. Saul pe erpengakap maka Stepanus patut dibunuh. Stepanus adalah pengikut Kristus yang menjadi martir dalam Alkitab. Karena begitu tidak sukanya Paulus kepada, pada waktu itu namanya masih Saul. Karena tidak sukanya dia kepada Stepanus, maka pada Stepanus itu di bahasa kari benteri dan dibunuh, Paulus, Saul mengatakan itulah cocok dan pantas. Dan selanjutnya, Paulus melakukan pekerjaan perpulungen kalak si tek ngenanami kiniseran ibahan Saul. Begitulah dia mengganggu orang Kristen. Paulus mengingat itu, tetapi akhirnya dia diberikan suatu kesempatan menjadi pemberita firman. Di situlah dia mengatakan bahwa kasih Tuhan, perkuah ate Dibata tidak dibatasi. Makanya kita bisa melihat bahwa dalam perjalanan Saul menuju Damaskus, apa tujuan Saul ke Damaskus? Tujuannya adalah untuk mengganggu orang yang beriman, yang pengikut Kristus. Itu tujuan. Bahkan kalau kita lihat di dalam Kisah Para Rasul 9, dia meminta izin kepada pengusaha-pengusaha Jerusalem supaya dia bisa menangkapi orang-orang pengikut Kristus. Tetapi apa kata Tuhan? Dalam perjalanannya, maka menuju Damaskus, maka dia ditangkap oleh Tuhan. Kisah Para Rasul 9 bisa kita lihat bahwa dikatakan ayat 2, "I bas perdalanen ku Damaskus, asum si e enggo ndeher ku kuta e, rempet terang i langit nari ersinalsal engkelewati ia. Perban si e ndabuh ku taneh, janah ibegina sora erlebuh, 'Saul, Saul, engkai maka iakindu Aku?'" Di situ dia ditangkap. Dan Saul bertanya, "Siapakah kau?" Dan Tuhan mengatakan, "Akulah yang kau kejar-kejar itu." Dan dari situ diberikan petunjuk kepada Saul untuk sampai kepada tempat yang dituju, untuk ketemu sama siapa dan lain sebagainya, sehingga ada pengakuan Saul bahwa Yesus adalah Anak Tuhan. Ada pengakuan. Di situ kelihatan kasih perkuah ate Dibata la ersibar. Kembali kepada surat Rasul Paulus tadi ke Efesus, ada pengakuan. Jadi, boleh bersalah, ada pengakuan. Makanya, kenapa Raja Daud menjadi raja yang terkenal di bangsa Israel? Kelebihan daripada Raja Daud daripada raja-raja yang lain adalah pengakuan. Kalau semua, tidak ada yang tidak berdosa, semua. Kalau kita cari, tapi satu pengakuannya, satu kelebihannya, dia mengakui. Tapi ayat 4 tadi, tapi perkuah ate Dibata la ersibar janah mbelin kal keleng atena man banta. Seh maka asum kita mate, pada saat kita mati di dalam pertendin, maka kita dibangkitkan kembali sama Kristus. Kita ipekeke mulihi ras Kristus, erkiteken lias ate Dibata nge maka. Nah, jadi di sini, inilah mungkin bahasa Paulus ini perlu kita cermati pelan-pelan. Pertama dia dikatakan, katakenna ndai, nai paksa si lewat erkiteken salahndu. Dia mengatakan itu kepada perpulungen Efesus. Akhirnya dia mengakui, kita pe nai bage. Kita dalam arti itu Paulus bersama rombongan. Akhirnya dikatakan pada ayat 4 tadi dikatakan, erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. Jadi, diproklamirkan bahwa kasih karunia Tuhanlah maka kam. Artinya kam di situ Paulus tidak ikut karena dia sudah mendapat perkuah ate Dibata, dapat dibuktikan i bas ia nggas-nggasi nari terus menjadi perber. Ia sudah terkelin. E maka katakenna, erkiteken perkuah ate Dibata maka kam enggo terkelin. E maka ayat 8, ayat 6 dilanjutkan kembali. E enggo kita nina, e makana perlu menarik bahasa Paulus. E maka ayat 6, i bas persadanta ras Kristus Jesus, ipekekena Dibata kita ras Kristus, janah iperkundulna kita ras Ia i bas ingan si meganjangna. Artinya, Rasul Paulus menginginkan semua jemaat di Efesus itu sama-sama dibangkitkan dan ditempatkan di tempat yang layak oleh Tuhan. E cerita surat Rasul Paulus pada zaman e kira-kira 40-50 tahun sesudah Masehi. Uga kita gundari enda? Apakah kita tidak ingin bersama-sama ditempatkan di tempat yang layak oleh Tuhan? Ini menjadi pergumulan kita. Aku setuju, kuakap amin nge ninta kerina bahwa kita ingin di tempat yang layak. Apakah itu otomatis? E kap pertanyaan. Bagaimana kita meresponnya supaya kita diangkat? Nah, jadi sudah dikatakan tadi bahwa kita karena perkuah ate Tuhan. Adi siterusken mbaca ayat enda, ayat 7. Si enda ibahan Dibata gelah seh rasa lalap icidahkenNa kiniulinNa si lanai lang-lang kal belinna, e maka lias atena man banta i bas Kristus. Artinya, Tuhan menciptakan manusia bukan untuk binasa, tapi untuk sukacita. Tujuan utama. Timbul pertanyaan, kalau demikian, kenapa masih ada yang tidak setia sama Tuhan? Tergantung sama kita. Bisa kita membaca kitab Josua yang mengatakan, "Atendu je," nina man perpulungen bangsa Israel sanga masuk ku tanah Kanaan. "Atendu je," bahasa gamblangna. Adi jelasna baca kita bahasa, "Atendu je. Adi aku ras keluargaku, Dibata saja ngenca kupilih." Situ jelas bahwa untuk menjadi penghuni tempat yang baik yang disediakan oleh Tuhan, itu tergantung bagi kita. Maukah kita atau tidak? Jadi, ola sibalikken. Kadang-kadang kita pintar membalikkan cerita Lang iate Dibata aku bas inganna si meganjang maka pediatna aku ku ingan si la payo. Pembenaran, betul. Tetapi sebenarnya tidak. Contoh-contoh sudah dikasih tahu man banta. E maka, i bas kita ngoge surat Rasul Paulus ku perpulungen Epesus enda harus menjadi perenungan kita bahwa bagaimana kita supaya bisa menjadi pilihan Dibata. Contoh Saul pada waktu namanya masih Saul, begitu getol istilahna. Nggas-gasi kalak si erkiniteken. Tuhan bisa membalikkan dia menjadi orang perberita si meriah. Artinya bahwa Tuhan menginginkan semua itu baik. Tapi kembali lagi, bage nakalna, bage gutulna Saul banci iban Dibata mulihken jadi perberita si meriah. Aku la bage gutulku pe enggo amak kalak, pembenaran saja. Kita jangan sekali-sekali berpikir kenapa orang lain dipilih Tuhan, kenapa aku tidak. Tidak. Bagaimana kita supaya bisa menjadi pengikut? Itulah tujuan kita. E makana iteruskenna ku ayat 8. Sebab erkiteken lias Dibata nge maka kam enggo terkelin, erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu. Tapi pemere Dibata kap e. Itulah yang sering kita dengar bahwa kasih karunia Tuhan itu datang bukan karena kita mampu untuk melaksanakan. Kalau sempurna, kita belum terlalu sempurna. Tuhan yang menyempurnakan kita. E maka, si lanjut ku pasal 9, ayat 9. Labo ulih pendahinndu e maka, labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalinna ise pe muji bana. Ini menjadi tantangan bagi kita. Jangan sekali-sekali kita menganggap bahwa akulah yang terbaik. Karena aku begini, karena aku begitu, maka aku mendapat berkat yang berlimpah dari Tuhan. Itu adalah salah menurut ini. Ula. Sebab labo bekas perbahanenndu e. Tetapi kenapa ke si A dan ke si B tidak sama berkat yang diberikan Tuhan, bukan menjadi tugas kita untuk memikirkan. Tuhan punya hak prerogatif. Gelah ola kerdekahen kita ngukurkenca, kujah gua maka mejir ku, la bage. Mari kita berjalan untuk mengikuti perintah Tuhan. Baca Alkitab, ikuti apa maunya Tuhan. Selanjutnya serahkan sama di atas sana. Bukan tugas kita. Tuhan punya hak prerogatif. E maka, la lit dalanta ermegahken diri. Selanjutnya, ayat 10, si penting man banta. Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli si enggo leben irencanakenNa gelah sidahi. Kalau kita ciptaan Tuhan, ngaku kita, maka kita harus ikut apa yang dikehendaki oleh Pencipta kita. Rumus alam, rumus ilmu pasti harus. Adi la kita nggit ngikuti kai si bere, si suruh Dibata si ciptaken kita, berarti bahasa gampangna bisa Tuhan kecewa menciptakan kita. Adi kecewa, buat kita kecewa nandangi temanta, berarti ada yang tidak baik, kan? Agar supaya kita tidak kecewa, dan agar supaya Tuhan tidak kecewa kepada kita, karena kita diciptakan untuk mengerjakan pekerjaan yang sudah disiapkan oleh Tuhan untuk kita, maka marilah kita mengikuti apa yang diperintahkan oleh Dibata. IjadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli si enggo leben irencanakenNa gelah dahin-dahin si mehuli. Jelas si mehuli, bukan yang tidak baik, yang baik. Permasalahanna, mampukah kita merespon maunya Tuhan untuk mengikuti maunya Dia? Ini yang menjadi pergumulan kita, sering terjadi dalam kehidupan kita sehari-hari. Makanya, Apa yang dikatakan tri tugas gereja, salah satunya adalah persekutuan, itu sangat penting. Kalau kita bersekutu, maka kita bisa melihat teman kita bagaimana dan bisa membuat kita berpikir, "Apakah aku ini sudah menjadi anak-anak Tuhan?" Jangan sekali-sekali, walaupun ada yang begitu, okelah, kita berbeda pendapat. Jangan sekali-sekali mengatakan, "Aku tidak mau ke gereja GBKP karena khotbahnya tidak baik." Di samping khotbah yang diberikan oleh petugas yang memberikan firman Tuhan sama kita, ada satu hal yang lebih penting dari itu, adalah kita bersekutu. Bersekutu dan saling mengetahui bagaimana teman kita. Dan menjadi pelajaran bagi kita, sehingga kita menjadi lebih baik. Betul, khotbah di YouTube lebih baik daripada yang di GBK. Bisa dikatakan benar. Tetapi yang tidak dapat kita peroleh kalau kita mendengar khotbah di YouTube adalah kita tidak bersekutu. E la kam nandangi bahasa anak muda, kam adi begi katandu ena, kerangenah saja kam. Je saja kam begiken kata Dibata, baba handphonendu nina. E la ka kita nggit, pangan ka kita bas tepi pantai sambil nonton-nonton. Oke, sah-sah saja. Tetapi harus kita ingat, persekutuan itu adalah penting. Dengan demikian, kita menjadi lebih baik di mata Tuhan. Kalau kita lebih baik di mata Tuhan, ya kembali, Tuhan akan menentukan apakah kita layak di tempat yang maha tinggi atau bagaimana. Tugasta hanya menjalankan. Kira-kira bage me kuakap nina surat Rasul Paulus man Epesus pada waktu itu, tetapi inilah gambaran man banta pada saat gundari. Kita ditunjukkan bahwa kita menjadi seperti ini adalah karena kasih karunia Tuhan, bukan karena kita punya kemampuan tersendiri. E maka, adi sinen tahun gereja, minggu gerejanta, e ka pasti agak perlu perenungan. Tapi coba saja, bisa saja nanti kita mendapatkan referensi yang lebih baik. Minggu gerejanta hari ini adalah dikatakan minggu Passion keteluken. Minggu sengsara menuju Tuhan Yesus disalibkan. Dan dikaitkan dengan istilahnya Minggu Reminiscere. Reminiscere bahasa Italia, bahasa Indonesia, bahasa Alkitab lit je jelaskenna. Jadi aku pe langa mantap kal, tapi labo dalih, ibelasken lebe. I je ikatakenna maka Minggu Reminiscere artinya, "Inget min perkuah atendu, o Jahwe." Ada pertanyaan, apakah Tuhan pernah lupa akan janjinya? Harusnya tidak pernah lupa, kan? Tetapi kenapa ada istilah seperti itu? "Inget min perkuah atendu, o Jahwe." Kenapa masih itu? E maka, adi pas kita, sepakat kita bahwa Dibata la pernah lupa akan janjina, maka kalimat daripada itu memang muncul di Mazmur 25. Mazmur 25 muncul itu adalah dengan istilahnya. Ayat 6. "Ingetlah, o Tuhan, perkuah atendu ras keleng atendu si tetap, si nai-nai nari icidahkenndu." Kembali Raja Daud yang punya cerita. E maka, kudiskusiken piga-piga mengatakan, kalau Raja Daud kan bahasanya bahasa pujangga. Kalau bahasa pujangga susah dipahami secara letterlek. Tetapi sedikit yang menjadi kesamaan kita bahwa perikop dari pertoton mindo gelah itegu-tegu ikawali. Mungkin Raja Daud bisa saja kalau dia tidak diucapkan kata-kata itu, dia tidak terlalu yakin akan diselamatkan oleh Tuhan. Makanya banyak permintaannya. Kalau kita baca dari atas, bait 1 sampai 5, semua permintaan Daud kepada Tuhan. Kita coba ayat 5. "Ajari aku, o Tuhan, erdalan arah kebenarenNdu." Coba. "Sebab Kam kap Dibatangku, Kam kap si engkelini aku, man baNdu saja aku lalap erdalan." Sebenarnya Daud sudah bagus itu minta sama Tuhan. Tetapi untuk meyakinkan dirinya, diucapkan kalimat ini tadi. "Ingetlah, o Tuhan, perkuah ateNdu, ras keleng ateNdu si tetap, si nene nari icidahkenNdu." Wajar. Jadi sedikit lebay si Daud ini karena kurang percaya diri, sah-sah saja. Tetapi kalau kita berpikir, apakah Tuhan pernah lupa akan janjinya? Sebenarnya tidak pernah. E maka kai tugasta gundari? Tugasta adalah mengikuti perintah Tuhan dan menjauhi larangannya. Mari kita bersekutu supaya kita saling mengetahui kekurangan dan kelebihan kita. Dengan demikian, kita makin lebih sempurna di mata Tuhan. Selanjutnya, Tuhan mempunyai hak prerogatif untuk memilih kita untuk ditempatkan di tempat yang cocok, yang kita idam-idamkan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur ning kami man baNdu Tuhan, sebab enggo ibegiken kami renungen kataNdu si enggo ipeseh kemahenNdu man kami i bas kesempaten enda. Tetap kami erpengendes man baNdu Tuhan, erpengarapen KesahNdu si Badia tetap nemani kami, gelah alu bage Tuhan, sura-suraNdu si enggo ibegiken kami, banci ipakeken kami i bas kami ndalani kegeluhen kami tep-tep wari. Alu bage Tuhan, kai sura-suraNdu man kami banci idalanken kami. I bas gelar Jesus kami ngadap man baNdu. Amin. Alu mehamat ras kita kerina tedis, ras-ras kita melasken pengakun kinitekenta bagi kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelarken si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken kayu persilang, mate, jenari terwariken keke." Perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemen dosa, kinikeken kula ras kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kam kundul. Seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen nina, "O senina-seninangku, ninget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukun." Tupung siendesken persembahenta, sipuji Tuhan, pandu tong dua. Mari kita ras masuk ku notoken persembahen ras pertoton syafaat. La erngadi-ngadi kami ngadap man bandu Tuhan, sebab tek kami maka i bas keberadaan kami paksa-paksa, Tuhan tetap nemani kami i bas paksa si guapana pe. E maka Tuhan, tetap kami ngataken bujur man bandu. I bas kesempaten enda pe Tuhan, ras-ras kami notoken kerna persembahen si enggo pepulung kami. Pasu-pasu persembahen si pepulung kami, Tuhan, gelah arah persembahen enda banci igunaken guna nampati perdalinen gerejandu i bas doni enda. Kam si ngaturken, Kam si mereken kepentaren man kerina serayan Tuhan si itugasken untuk ngaturken perdalanen persembahen si ipepulung kami. Bage ka pe Tuhan, mindo kami man bandu, gelah pemerendu si tading bas kami, iajarindu kami guna makekenca, gelah banci pergunaken kami bagi si ngena atendu saja. Bujur ning kami man bandu i bas kerina enda. Ras-ras kami notokenca kerna pelayanen program runggun kami i bas bulan Maret si tading 2 minggu nari. Kerina PA-PA, perpulungen jabu-jabu, kerina sektoral, Kam si ningetken kami kerina, Kam si mereken waktu kengasupen, gelah banci kami ras-ras ngikuti acara-acara si enggo iaturken runggun, bage pe si enggo iaturken kategorial, gelah alu bage Tuhan, gelarNdu lebih termulia i belang-belang doni enda. Bage ka pe Tuhan, ras-ras kami notoken kerna ngawan perpulungenNdu, si enggo nehken persembahen persepuluhenna i bas minggu enda. Aloken persembahen si ipeseh anggota ngawan perpulungen, gelah alu bage banci ipakeken guna keperlun-keperlun gereja, guna pebelangken beritaNdu si meriah. Bujur ning kami man bandu Tuhan, i bas kesempaten enda pe ras-ras kami notokenca kerna anggota ngawan perpulungen si berulang tahun i bas minggu enda. E mekapen Angelia Karolin beru Surbakti, Nyonya Juilin Tarigan, Devina Karolin Bangun, Neprada Ginting, Gersani Olivia beru Sembiring. Kam si nambah umur anak-anak turang senina kami enda, e maka Kam si mereken pasu-pasu si nemani kegeluhenna i bas wari-wari si reh. Gelah alu bage Tuhan, tetap turang senina kami enda ngataken bujur man bandu saja. Bage ka pe Tuhan, kerna ulang tahun perjabun keluarga ngawan perpulungen kami GBKP Runggun Surabaya. E mekapen keluarga Bapa Gersani Sembiring, keluarga Bapa Lea Sembiring, keluarga Bapa Glenn Surbakti. Sebab i bas pertambahen usia perjabun anak-anakndu enda, gelah ia makin dekat, makin mengerti keleng atendu nemani perdalanen perjabunna. Alu bage Tuhan, i bas wari-wari si rehna, keluarga si berulang tahun enda tetap muji gelarNdu si badia. Bage ka pe Tuhan, ras-ras kami ertoto kerna pemulihen kesehaten turang senina kami, Bapa Rimta Surbakti. Si piga-piga waktu si enggo lewat ngelakoken tindaken guna pemulihen kesehatenna. Tuhan si nuduhken dokter bage pe tenaga medis, gelah makin hari kondisi turang senina kami Bapa Rimta Surbakti makin lebih sempurna, gelah alu bage Tuhan banci ia ndalanken kesibukenna tep-tep wari. Tek kami Tuhan, Tuhan mbereken si terbaik man turang senina kami enda. Bage ka pe Tuhan ras-ras kami notokenca kerna kota ingan kami tading. Tek kami Tuhan, i bas pengkawalindu, maka banci kami tading i bas kota Surabaya enda, banci kami ngelakoken ibadah alu mehuli. E maka Tuhan tetap iendesken kami keberadaan kami, gereja kami, ngawan perpulungen kami, kerina kami sada pe la erbahan, erpengendes man bandu, Tuhan tetap nemani kami, gelah i bas kami ndalani keaktifan kesibuken kami tep-tep wari, tetap Tuhan nemani, janah kai si dahiken kami tetap bagi si ngena atendu saja. Bage ka pe Tuhan, ras-ras kami notokenca kerna bangsa ras negara kami Indonesia enda. Melala perbeben-perbeben si terjadi, melala berita-berita si la kami ngasup ngangkaica, adi kami nganggarken ntah pe makeken akal pikiren kami saja. E maka Tuhan, endesken kami kerina ku bas tan kekelengenndu saja. Tek kami, Tuhan punya rencana yang terbaik man bangsa negara kami enda, bage pe secara khusus man kami anak-anakndu i bas GBKP Runggun Surabaya enda. E maka Tuhan, kerina pemimpin-pemimpin si terlibat i bas pelaksanaan pemerintahan kami, mulai dari paling tinggi presiden, bage pe paling rendah RT, ntah pe kepala lingkungan, ntah kai gia si debanna, banci ersada arih guna majuken kerina bangsa Indonesia enda. Alu bage Tuhan, dat kami nanamna, Tuhan nemani kami i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Tuhan, melala denga pemindon pertoton si la kami ngasup peseksa sada persada. Mungkin la terligen i bas matandu, maka kami pribadi lepas pribadi ersura-sura nehken sura-sura kami, la kami ngasup pedalanca, tapi tek kami Tuhan ngangkaica. E maka Tuhanlah reh ku pusuh kami pribadi pribadi, gelah alu bage Tuhan si ngaturkenca kai si arus ilakoken kami, gelah kerina dalan kegeluhen kami, dalani kami bagi si ngena atendu saja. Bujur ning kami man bandu Tuhan, tasaplah kerina dosa si bahan kami, gelah alu bage Tuhan, la jadi halangen si atendu nehken berkat-berkatndu man kami. Endam pertoton kami, i bas Jesus kami ngadap man bandu. Amin. Alu mehamat ras kita kerina tedis, sipeseh perpadanenta man Dibata. Dibata kap kebujuren si tetap. Ia tetap setia i bas padan si enggo ibelaskenNa. Dibata labo nadingken kita i bas perbebenta, tapi tetap nampati kita alu kebujuren ras perkuah ateNa si tetap. Tetaplah ernalem man baNa. Guna mperteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhan. Sipandu song leader. ras kita melasken pertoton Tuhan ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, sehlah min peratenNdu bas doni enda, bereken man kami Ola mbabai kami ku bas percuban, tapi ulangilah kami ras jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian sedekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, berkatlah dingen tetaplah inget kebujuren ras perkuah ate si mbelin. Sialokenlah pasu-pasu Tuhan. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. I bas pengunjung kebaktinta enda, mari sekali nari kita erpengendes man Tuhan, i bas paksa teneng, paksa teneng benaken. Paksa teneng enggo dung. Ya, bage biasana, apai kam turang senina kami, ntah pe orang tua kami, bage pe anak kami, si enda denga kebaktin i bas gerejanta enda, ipindo kami alu mehamat, maka ku lebe enda kam guna petandaken diri. Adi la lit, gundari enggo banci kita sisalam-salamen.